dan Kak Sari. Kalian nungguin kita tah? Ih, Kak Sari GR. Ya tah. Nungguin LCC dong ya. LCC. Karena LCC gurunya banyak, ada kakak-kakaknya banyak. Dan siang hari ini juga banyak yang melayani. Dan hari ini Kak Sari dan Kak Pris, kita kan mengajak adik-adik untuk memuji Tuhan. Ayo yang di rumah atau mungkin yang lagi di jalan Kak ya. Boleh. Iya, boleh ikut nyanyi bersama Kak Pris dan Kak Sari. Karena memuji Tuhan nggak membatasi tempat ya Kak ya. Betul, Kak Tapi Sari. jangan sambil tiduran. Loh, Iya dong. harus nyanyinya sambil Serius gitu loh. Ambil sikap yang benar sikap yang ibadah benar, gitu. Jangan mentang-mentang ibadahnya di rumah terus pakai baju tidur. tidur. Terus nyanyinya sambil tepuk tangan sambil tempat tidur. Pakai bantal. Enyat lagi. Jangan dong, Jangan. adik-adik ya. Kalau memuji Tuhan yang semangat. Kalau Betul. bisa duduk atau ikut berdiri. Betul, setuju. Ayo deh kita mau memuji Tuhan. Kuncinya hari ini adalah kita akan melihat kebesarannya Tuhan. Amin. Oke, Kak Jimmy silakan musiknya. Tepuk tangan sama-sama ya. Jangan kamu khawatir, burung di udara dia pelihara. Jangan kamu khawatir, bunga di padang dia hiasi. Jangan kamu khawatir, apa yang kau makan minum pakai. Jangan kamu khawatir, Bapa di surga melihara. Amin. Sekali lagi ya. Jangan kamu khawatir, burung di udara dia pelihara. Jangan kamu khawatir, bunga di padang dia hiasi. Cantik loh. Jangan kamu khawatir, apa yang kau makan minum pakai. Jangan kamu khawatir, Bapa di surga memelihara. Aku tidak khawatir yuk. Oke. Aku tidak khawatir, burung di udara dia pelihara. Aku tidak khawatir, amin, bunga di padang dia hiasi. Serius. Aku tidak khawatir, apa yang ku makan minum pakai. Aku tidak khawatir, Bapa di surga memelihara. Sekali lagi, aku tidak khawatir ya Kak ya. Aku tidak khawatir, burung di udara dia pelihara. Amin. Aku tidak khawatir, bunga di padang dia hiasi. Aku tidak khawatir, apa yang ku makan minum pakai. Aku tidak khawatir, Bapa di surga memelihara. Bapa di surga, Bapa di surga memelihara. Oke, tepuk tangannya. Ini seperti pernyataan iman ya. Iya, seperti doa. Betul, seperti Nyanyi doa. adalah doa. Adik-adik, meskipun kecil kita harus bertumbuh dengan memperkatakan Iya, iman seperti memperkatakan ini loh. iman. Betul, Oke, kita lanjut lagu yang kita kedua. Lagu selanjutnya, Tuhanlah kekuatan Ya, dan amin. mazmurku. Dan mazmurku. Siapa yang menjadikan Tuhan kekuatan dan mazmurnya? Angkat tangannya. Tangan Ayo berdiri lagi, yang masih males-males yuk. Oke. Semangat yuk. Nah, gitu dong. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Dia gunung batu dan keselamatanku.
sikap doa, kita berdoa ya. Tuhan Yesus, Tuhan kami yang hidup, kami berdoa, biarlah kami adik-adik di rumah semuanya bisa mengambil waktu ini untuk duduk diam mendengarkan firman-Mu. Kiranya Tuhan Engkau berbicara lewat kakakmu. Biarlah kami semua adik-adik di rumah dimanapun berada bisa mendengarkan firman-Mu, dan firman-Mu itu bisa tumbuh di dalam hati adik-adik semua dan berbuah-buah. Kami mengucap syukur Tuhan untuk kesempatan hari ini. Di dalam nama Tuhan Yesus, Tuhan kami yang hidup, kami berdoa. Haleluya. Amin. Oke, tetap setia ya, dan sampai bertemu lagi. Tuhan berkati. Tuhan berkati. Hai, shalom adik-adik. Senang sekali bisa jumpa dengan adik-adik. Saatnya kita mau mendengar firman Tuhan ya. Kita mau belajar kembali tentang firman Tuhan. Nah, kali ini Kak Neni mau cerita tentang suatu kisah mengenai angin ribut yang diredahkan oleh Tuhan Yesus HaMasiah. Kitabnya terdapat di dalam ada 3 kitab ya, ada 3 kitab. Satunya di Matius 8 ayat 23 sampai 27, ada juga di Markus 4 ayat 35 sampai 41, dan yang terakhir ditulis juga dalam Lukas 8 ayat 23 sampai dengan ayat 25. Di situ mengkisahkan cerita yang sama. Jadi Kak Neni akan rangkum jadi satu supaya adik-adik tidak bingung, mudah untuk mempelajarinya ya. Kisah ini menceritakan tentang Tuhan Yesus ketika Tuhan Yesus habis mengajar orang banyak di tepi danau. Ketika hari mulai menjelang petang, Tuhan Yesus itu mengajak para muridnya untuk menyeberang ke seberang danau. Nah, mereka menaiki sebuah perahu dan mulai bertolak dari situ untuk menyeberang. Dan ternyata ada banyak juga perahu-perahu lain yang mengikuti perahunya Tuhan Yesus dan murid-muridnya. Adik-adik tahu enggak setelah itu terjadi apa? Nah, pada saat mereka mulai menyeberang, tiba-tiba datanglah angin kencang, angin tofan, ya, sehingga angin itu membuat danau itu airnya bergolak, ya, bergelombang sangat tinggi, dan airnya mulai masuk ke dalam perahu. Adik-adik tahu ya, kalau ada dalam kondisi seperti itu pasti sangat takut, apalagi kalau kita yang ada di situ. Sama, pada waktu itu murid-murid Tuhan Yesus juga ketakutan karena air dari gelombang itu mulai masuk ke dalam perahu dan hampir penuh. Tapi ternyata Tuhan Yesus itu tidak menyadari hal itu. Kenapa? Karena Tuhan Yesus itu tertidur di buritan. Tuhan Yesusnya mungkin kecapean habis mengajar banyak orang. Tuhan Yesus kecapean di buritan di sebuah tilam. Jadi Tuhan Yesus itu tidak tahu keadaan di sekitarnya. Sedangkan perahunya itu sudah semakin bergoyang karena gelombang mengombang-ambingkan ke kanan, ke kiri. Dan akhirnya karena takut murid-murid Tuhan Yesus segera membangunkan Tuhan Yesus. Guru, apakah engkau tidak peduli kalau kita ini binasa? Kita ini hampir tenggelam. Lihatlah Guru. Mereka dengan penuh ketakutan membangunkan Tuhan Yesus. Kemudian Tuhan Yesusnya bangun. Pada waktu Tuhan Yesus bangun, Tuhan Yesus menghardik angin itu, Tuhan Yesus menghardik air itu, dan kemudian angin dan air itu tiba-tiba menjadi tenang. Tuhan Yesus berkata, "Diam, tenanglah." Dan saat itu juga angin,
air itu menjadi reda dan danaunya kembali menjadi tenang, sangat teduh, seperti tidak ada terjadi apapun. Wow, hebat ya. Pada waktu itu Tuhan Yesus berbicara kepada para muridnya, "Kenapa kamu itu takut? Kenapa kamu itu tidak percaya?" Nah, karena pada waktu peristiwa itu terjadi, ada banyak juga perahu-perahu yang lain yang menyertai Tuhan Yesus dan juga murid-muridnya. Pada waktu peristiwa itu mereka melihat Tuhan Yesus melakukan mujizat meredakan angin ribut. Mereka itu takjub. Selain mereka takut, mereka takjub. Dan berkata seorang dengan yang lainnya, ngomong gini, "Siapa orang ini ya? Kok bisa angin, air, danau bisa tunduk kepada mereka, kepada Tuhan Yesus? Siapa dia ya? Kok dia bisa memerintahkan badai itu bisa tenang?" Nah, adik-adik, Tuhan Yesus melakukan mujizat-mujizat yang besar ketika Tuhan Yesus itu ada di muka bumi. Cerita ini mengisahkan tentang suatu keajaiban yang dialami murid-murid Tuhan Yesus ketika mereka ada bersama dengan Tuhan Yesus. Apa sih yang kita mau pelajari dari kisah ini? Mungkin sekarang ini kita tidak bersama dengan Tuhan Yesus ya. Paling enak ya zaman dulu itu, karena ada Tuhan Yesus. Mereka bersama dengan Tuhan Yesus. Mereka melihat Tuhan Yesus melakukan mujizat. Sedangkan sekarang ini, aduh sedih banget, Tuhan Yesus nggak ada. Kita nggak bisa lihat Tuhan Yesus. Kita mungkin nggak bisa melihat secara langsung mujizat-mujizat Tuhan Yesus. Jangan takut. Meskipun secara fisik memang Tuhan saat ini tidak bersama kita, secara tubuh jasmaninya sebagai manusia tidak bersama kita, tapi ingat, dalam firman Tuhan, Tuhan Yesus pernah berkata, "Jangan pernah takut, sebab Tuhan menyertai anak-anaknya sampai kesudahan zaman." Iya, tepat sekali. Tuhan menyertai anak-anak Tuhan sampai kesudahan zaman. Jadi artinya Tuhan mau kita tidak boleh takut. Kenapa? Karena Tuhan Yesus itu adalah pencipta langit dan bumi. Yang pertama yang kita perlu tahu, Tuhan Yesus adalah penguasa semesta. Itu sebabnya angin, air, danau itu tunduk pada waktu Tuhan Yesus menghardik. Poin yang kedua, Tuhan Yesus itu adalah Tuhan yang besar dan Dia sangat baik kepada kita, orang-orang yang mengasihi Dia. Itu sebabnya kita itu perlu bersyukur karena kita ini menjadi anak-anaknya Tuhan ya. Itu artinya kita tidak boleh takut karena Tuhan Yesus itu selalu menyertai kita. Karena kalau kita takut, itu artinya kita tidak memiliki iman. Wow, sedih banget ya kalau kita tidak punya iman ya. Padahal iman itu perlu kita miliki sebagai orang yang percaya kepada Tuhan Yesus. Ketakutan-ketakutan apa ya Kak Neni ya, yang seringkali terjadi dalam hidup kita? Bisa juga kita itu takut karena gelap. Adik-adik pasti kalau mau tidur biasanya takut itu sama gelap. Nggak mau lampunya dimatiin karena takut gelap. Nah, adik-adik nggak boleh takut gelap. Adik-adik ingatkan bahwa Tuhan Yesus itu adalah terang. Nah, kedua, kita apa lagi ya? Takut apa ya? Takut itu loh Kak Neni. Takut setan. Wah, apalagi takut setan. Tidak boleh takut, firman Tuhan bilang. Karena Tuhan itu selalu beserta dengan kita ya. Terus apa lagi ya? Takut corona Kak Neni. Kan sekarang lagi demam corona. Lah kalau kita ketularan gimana? Artinya takut sakit.
Jangan khawatir, Tuhan juga adalah dokter di atas segala dokter. Tuhan mampu memberikan kesembuhan kalau anak-anaknya sakit. Jadi apa yang harus kita takutkan? Oh itu Kak Neni, takut kalau kita kekurangan makan, kekurangan minum, kekurangan banyak hal. Tidak, firman Tuhan itu menjamin kita bahwa Tuhan itu punya segala sesuatu. Ingat pujian tadi? Tuhan itu memelihara burung-burung di udara. Tuhan juga menghiasi bunga-bunga yang ada di padang. Apalagi kita, apalagi adik-adik yang di LCC. Kalau kita itu menjadi anak-anak Tuhan, kita manis-manis, kita dengar-dengaran, masa sih dibiarkan Tuhan kekurangan? Tidak ya. Firman Tuhan itu memberikan segala sesuatu yang kita butuhkan. Artinya Tuhan sama sekali tidak membiarkan anak-anaknya itu ada di dalam mara bahaya. Dan kita nggak boleh takut seperti murid Tuhan Yesus pada waktu peristiwa angin ribut diredakan. Kita nggak boleh takut karena Tuhan itu ada beserta dengan kita, memberikan perlindungan kepada kita. Nah, kan ini mau kasih tips bagaimana caranya supaya adik-adik nggak perlu takut, tetap mempunyai iman yang percaya kepada Tuhan Yesus, ya, nggak mudah digoyang seperti angin badai, kadang takut, kadang berani, tetapi kita punya satu ketetapan hati untuk mempercayai Tuhan, bahwa Tuhan sanggup menolong kita. Hal yang pertama adalah memiliki hubungan secara pribadi dengan Tuhan Yesus. Artinya kita tinggal di dalam firman Tuhan dengan cara kita baca firman Tuhan, kemudian kita renungkan. Habis itu kita ngapain? Habis kita renungkan, kita ngapain? Kita melakukannya. Nah, yang kedua, kita mentaati perintah-perintahnya Tuhan. Artinya setelah kita setelah kita belajar banyak firman Tuhan, contohnya kalau pembacaan Alkitab kita setiap hari yang ada di grup LCC ya, kita kerjakan dengan setia. Kemudian kita yang kedua, kita harus menjadi pelaku firman. Semua perintah-perintah Tuhan yang ada di dalam kitab suci yang kita baca setiap hari, kita mulai belajar melakukannya dari hal-hal yang sederhana. Contohnya yaitu tidak boleh takut, itu juga perintah Tuhan ya. Kita melakukan hal-hal yang sederhana, apa yang menjadi perintah Tuhan, tidak boleh takut. Nah, adik-adik, sama sekali tidak ada alasan buat kita untuk khawatir, untuk tidak percaya dan takut kepada siapapun, apapun keadaan, kalau Tuhan Yesus ada beserta kita. Kalian tentu tahu ya, kalau Tuhan beserta dengan kita, itu artinya sesuatu yang buruk, sesuatu yang tidak baik itu tidak mungkin menimpa kita. Kenapa? Karena Tuhan Yesus itu memberikan penolong. Tuhan Yesus memberikan Roh Kudus-Nya untuk selalu menyertai kita kemanapun. Roh Kudus itu akan menolong kita melakukan apa yang menjadi kehendak Tuhan, dan Roh Kudus pula yang akan memberikan kekuatan, membangun iman kita. Karena tadi kita baca firman Tuhan, kita merenungkan firman Tuhan, apa yang kita lakukan itu akan tumbuh menjadi iman. Iya kan, betul ya? Dengan membaca firman Tuhan, iman kita itu akan bertumbuh. Nah, Roh Kudus itu yang akan menolong kita, akan menyertai kita, dan Roh Kudus itu yang akan memberikan kita juga perlindungan dan rasa aman. Nah, sebagai kesimpulannya, kita harus percaya bahwa tudung perlindungan Tuhan di dalam namanya. Nama siapa adik-adik?
Tepat sekali, nama Bapa Yahweh di dalam Tuhan Yesus HaMashiach itu akan menjadi tudung perlindungan atas kita anak-anaknya yang mengasihi Tuhan. Jadi tidak ada hal yang perlu kita takutkan di dunia ini, asalkan kita berjalan dengan Tuhan, asal kita mempercayai Tuhan, tinggal di dalam firman-Nya, maka segala sesuatunya yang kita perlukan, yang kita butuhkan itu disediakan oleh Bapa kita yang di surga. Nah, sekarang tinggal prakteknya ya. Tetap percaya sama Tuhan, tetap mengasihi Tuhan, dan jangan lupa tetap ikuti petunjuk-petunjuk firman Tuhan. Ikuti terus ibadah Zoom ya. Kalau kita habis ibadah online nanti ada Zoom, ikuti untuk kita memperdalam firman Tuhan yang kita sudah dengar. Dan jangan lupa juga itu yang yang setiap hari kita kerjakan itu loh di grup. Ya, kita harus baca firman Tuhan tiap hari. Nggak boleh bolong-bolong, teratur bacanya, oke? Supaya tudung perlindungan Tuhan di dalam Yesus itu sempurna atas adik-adik semua. Tuhan Yesus memberkati dan sampai jumpa di acara selanjutnya. Kan tadi kita sudah mendengarkan nih firman Tuhan. Kak Neni sudah cerita bahwa Tuhan mampu dan berkuasa untuk menghardik badai sekalipun. Nah, adik-adik, kita harus ingat bahwa kalau kita berada dalam lindungan Tuhan, kita bersama dengan Tuhan, kita adalah anak-anak Tuhan yang mampu untuk melewati badai sekalipun dengan Tuhan. Oke, jadi kita hari ini mau bikin aktivitas seperti ini ya adik-adik. Seperti ini. Oke. Jadi yang kita perlu siapkan adalah kertas putih, kemudian kertas warna biru, kemudian ini Kak Zizi pakai origami warna hijau, tapi kalian kalau mau pakai warna lain juga boleh. Nah, jadi yang kita lakukan pertama kali adalah kita bakal gambar ini tapak kaki nih ya, kayak gini ya, ada jarinya 5, ada 2. Udah kita potong di sekelilingnya aja. Kalau sudah, kita ambil kertas warna biru. Nah, ini kertasnya ukurannya 12 x 12 cm ya. Ini Kak JJ potongnya bergelombang seperti air. Bebas aja, terserah kalian. Oke, kalau sudah terpotong semuanya, Kak Cici bakal urutin dan tempel seperti puzzle. Kalau sudah, kita tempel tapak kakinya nih di atasnya. Sudah, ini Kak Cici sudah siapin, Kak Cici gambar sendiri untuk ikan ini dari origaminya. Setelah dipotong kita bisa tempelin, terserah kalian mau tempelnya gimana. Kak Cici maunya tempel di sini. Kemudian untuk satunya Kak Cici tempel di atas. Nah, kalau sudah kita mau gambar gelembung-gelembung airnya, bentuknya bulat. Kalau sudah, kita tulis ini, with God. Artinya apa? Artinya
dengan Tuhan. Jadi kita tidak perlu takut karena Tuhan ada dengan kita. Hasil jadinya seperti ini ya adik-adik, bisa dikerjakan. Kemudian nanti kita waktu ketemu di LCC meeting nanti di Zoom bisa tunjukin ke kakaknya. Oke adik-adik, selamat mengerjakan. Halo adik-adik, tadi sudah dengerin firman Tuhan ya. Tadi yang khotbah kan Tante Neni itu tentang bagaimana Tuhan itu melindungi kita dari bahaya-bahaya. Ada badai, ada gejala-gejala lainnya ya. Untuk ayat hafalan minggu ini ada di Mazmur 46 ayat 1b. Yang B ya, bukan yang A, bukan yang atas tapi yang bawah yang B. Oke, demikian firman Tuhan. Mazmur 46 ayat 1b. Elohim bagi kita adalah perlindungan dan kekuatan, sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Dari hafalan ini kita bisa tahu Tuhan itu dalam kesesakan membantu kita agar bisa lepas ya. Dihafalin ya adik-adik, oke? Dadah. Adik-adik, kita sudah ibadah online dan kita sudah tiba pada saatnya untuk kita mau berpisah, kita mau tutup acara dalam doa. Kak Deni tetap pesan supaya nanti kalian tetap tergabung dalam Zoom meeting di jam 1 dan untuk yang kelas Mada di jam 2 ya, dan tetap ikuti setiap pembacaan Alkitab kita setiap hari. Mari kita berdoa, lipat tangan semuanya dan kita tutup mata, kita mau berdoa. Terima kasih Tuhan Yesus, kami mengucap syukur Engkau menyertai ibadah kami pada siang hari ini. Kami diberkati, kami dipenuhi dengan sukacita Tuhan, dan biarlah terus Tuhan Yesus memimpin kami, mengajarkan kami banyak hal tentang kebenaran, sehingga hidup kami ini boleh menjadi berkat bagi orang lain. Terima kasih untuk firman-Mu Tuhan. Ajar kami untuk terus mempercayai Tuhan, memiliki iman yang teguh, untuk tidak takut akan apapun juga, karena kami percaya bahwa Tuhan Yesus selalu beserta kami. Kami menyerahkan hidup kami, setiap anak-anak LCC, setiap kakak-kakak yang ada ke dalam tangan Tuhan. Pimpin kami Tuhan, biarlah kami terus ada di dalam perlindungan nama-Mu yang besar. Terpujilah nama-Mu Tuhan. Kami mengucap syukur siang hari ini di dalam nama Tuhan Yesus. Bapa Yahweh memberkati dan melindungi. Bapa Yahweh menyinari kami dengan wajah-Mu, memberikan kami kasih karunia. Bapa Yahweh menghadapkan wajahnya kepada kita semua, memberikan kita damai sejahtera, shalom-Nya kepada kita semua. Di dalam nama Tuhan Yesus HaMasiah, kami terima berkat-Mu Bapa di surga. Haleluya, amin. Sampai berjumpa di acara LCC online berikutnya. Tuhan Yesus memberkati. See you, bye-bye.